daanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations: DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Si 21 nin pagkaudto. Diyos maray na udto po sa Indogabos. Aldaw kitangon niya nin Miyerkules, pizza 3 kan bulan nin Pebrero taon 2021. Brown out kan supply kan sa tuyang kuryente digdi sa Rinconada area asin man sa Bicol region. Kaya ano yan na mayo kita nga supply kan kuryente sa Casureco 3 sa generator sanaan sa tuyang gamit sa ngunyan. Bareta sa pagkaudto na sa indong maantabayanan, inihatod sa indo sa karahayan buot kan mga mabubuot niya tong mga sponsors. Si Honorable Vice Mayor Marisa Beletario How kan Nabwa, Camarines Sur. Honorable Jeff Biseño, Municipal Mayor kan Banwaan kan Baaw, Camarines Sur. Engineer Nilo Salazar, Honorable Lucy Buena kan Municipal Councilor kan Banwaan kan Baaw. Siringman ni Honorable Jonji Fortuna, Municipal Councilor kan Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur. Makakaibahan ta sa barata sa pagkaudtuan sa tuyang mga pag-iriba sa luwas. Digdi sa tuyang studio yaon si Kuya Tony Aguilar ang sa tuyang chief technician. Si Aldrin Orlanda ang sa tuyang information officer yaon man si Ma'am Kayla Ligacion Valdez. Duman sa tuyang transmitter yaon si Felix Lagrimas asin man si Aldrin Orlanda parehas. Ngunyan headlines kita kana sa tuyang mga bareta. Sa lado lokal, 130 ang benepisyaryo kan 4-piece sa Banwaan kan Nabwa, pinaggibo ang turnover ceremony kasuodma sa covered court. Mga miyembro kan 4-piece na makakaresibi o babayi hali man sa Banwaan kan Bula, Camarines Sur, panibagong kaso kan pagkagadan sa COVID-19. Duwang paratanom pigdukot ginadan kan mga rebelde duman sa Banwaan kan Balatan, Camarines Sur. Duwang sospek na nagtatransportar nin mga kahoy dakop kan mga autoridad duman sa Banwaan kan Tinambak, Camarines Sur. Saro gadan saro irido sa pananaksak sa duwang babaye sa laog kan Bidyo Kibar sa Ragay, Camarines Sur. Sospek pigbastid subuot kan saro sa mga biktima. COVID-19 saliva testing digdi sa probinsya kan Camarines Sur
pupunan na kan Philippine Red Cross sa masunod na simana. Headlines man kita kan ibang mga barata sa lado nasyonal. 2 bilyon de pesos kada aldaw nawawara sa Pilipinas nin huli sa COVID. Second dose kan bakuna mas makusog ang side effects sabi man kan FDA. Driver na sulo sa lulunadan dai na kaipuhan pa na mag face mask. Price ceiling sa orig asin man manok ipapautob sa Pebrero 8 sabi kan DA. EU pinag-hostage ang bakuna kan AstraZeneca. Watch list versus sa Taiwanese blogger. Duterte da imakokodita sabi man ni Lorenzana. Presyo kan mobile data mas barato pa man sa Pilipinas. Face-to-face campaign sa 2022 bawal mo na. Market vendors, marginal farmers, tricycle drivers pig-ayudahan ni Bongo. Yan po nagkakapira sa nasa mga headlines kan sa tuyang mga barata sa pagkaudto. Kunyan sa detalyes na kita kan mga barata sa lado lokal. Biggiboan na turnover ceremony nasuod ma sa Municipal Covered Court kan Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur sa 130 benepisyaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program Porpes na natawanan nin tsansang maparahayman ang pagbuhay asin mapatapos ang sa indang mga kaakian sa pag-aadal. Nagtaong asigurasyon ang lokal na gobyerno sa pangingenot ni Mayor Attorney Fernando Simbulan na maski na nga ni tapos naman sinda sa pangangataman kan DSWD, makakalaom pa man ang 130 benepisyaryo kaibaan miyembro kan Sangguniang Bayan sa pangingenot ni Vice Mayor Marisa Belitario How. Da iman mapabaya tanganing tawanan paman sinda nin geya asin man asistensya para urog na maiangat ang sa indang pagbuhay asin man salud. Ang lokal na gobyerno kan sinambitan ng Banwaan nagtagamanin pundo bako sa nasa mga infrastructure program asin man mga proyekto. Nagtagama pa man in pundo para sa livelihood project para sa out of school youth, solo parent, senior citizen, asin iba pa. Mientras tanto, daina nakasalbar pa sa kagadanan nin huli sa COVID-19 ang 46 anyos na babayi na hali sa Barangay Santo Domingo, Banwaan, Canbula, Camarines Sur. Pigsyertong si Bicol patient numerado 4349 pang 63 na sa Pitalites kana hilang sa probinsya. Sigon sa datos kan DOH Bicol, binawian ininin buhay Pebrero 1, taon 2021. Mientras tantong may duwa na bagong recoveries man ang nailista sa probinsya. Ang mga ini iusinda Bicol patient numerado 3966, 68 anyos na lalaki haliman sa Barangay San Mateo sa Banwaan kan Kamaligan. Asin si Bicol patient numerado 3970, sarong 27 anyos na babaye na taga Barangay Karon o Karoy Ruyan sa Banwaan kan Pili, Camarines Sur. Bantang uminabot na sa 1,021 ang bilang kan mga narahay sa COVID-19 sa Camarines Sur hali sa nailistang 1,161 na kabilugan na kaso. En connection ka ini nakapaglista manin sarong panibagong kaso ang probinsya. Kung kaya nasa 77 na
an aktibong kaso kan sinambitan ng helang. Mantang kabali sa bilang si Bicol patient numerado 4354, 57 anyos na babae, nursing attendant taga Barangay Poblasyon, Ilawod, Banwaan kan Ragay, mayo ining travel history asin Enero 30 kan ini an makamati kan helang. Mientras tanto, duwang paratanom ang pigdukot asin man ginadan kan mga pinagtutubudan na miyembro kan New People's Army sa Barangay Sagrada kan Banwaan kan Balatan, Camarines Sur kan nakaaging pagkaaga. Ang duwang nagadan nin huliman sa tama nin bala sa payo asin man lawas. Nabistong sinda Manuel Batalier Bino, 51 anyos asin Elmer Lumitaw Aguila, 61 anyos parehas may agom asin residente kan sinambitan ng barangay. Sa report alas 5 nin pagkahapon, 5 armadong kalalakihan na pinagtutubudan mga miyembro kan New People's Army an uminabot asin pinagdumanan ang duwang biktima sa indang mga harong asin sa piritan subuot na ipinag-iba ang mga ini sa kabukidan asin duman pinagbabadil. Banggi na kan makuha kan mga partidaryo ang bangkay kan mga biktima. Mientras tanto, na-arestar kasuudmang alas 3:55 nin pagkahapon sa Barangay Bataan, Banwaan kan Tinambak, Camarines Sur kan pinagsarong elemento na pinanginutan ni Police Major Dominic Burigas, Acting Chief of Police, Kaibahan and Police Intelligence Unit kan Camarines Sur, Police Provincial Office asinman, CFR of Forest Ranger Robert Ases kan Sinro, Goa Field Office. Mientras na ang mga ini nagkukondukta nin checkpoint. Ang duwang sospetsado na nataymingan kan mga autoridad, ini pinagbistong sinda Pedro Valencia y Avre Sinos, 54 anyos may agom, asin man Dila sa Pines y Bilardo, 42 anyos may agom, parehas laborer asin man residente kada Barangay Tamban, Banwaan kana Tinambak, Camarines Sur. Ang mga ini nagtatransportar nin 10 pedaso nin puting lawaan asin man 8 pedaso nin yakal na lumber na ang kabilugan na sukol uminabot sa 205.33 board feet asin 4 na flash door, 3 pedaso nin door jamb asin man 2 pedaso nin door frame gamit ang Nissan Urban color puti na may plaka numerado DXZ990 kan ang mga ini ana dai makapagpresentar nin magkakanigong dokumento sa pagtransportar. Kon kaya sa presente ang sinambitan ng mga persona an yaon ngunyan sa kustodiya kan Tinambak Municipal Police Station para man sa magkakanigong disposisyon. Mientras na nakatalaan ang mga ining plantsaran din kasong paglapas kan Presidential Decree 705 na pinag-amyandaran kan Republic Act 7161 o illegal logging. Mientras tanto, gadan sa pananaksak ang sarong babaye, mientras na iriduman ang sarupang kaibahan kaini, kan sa piritan na laogon ang kwarto kan mga biktima, kan lalaking sospek na pinagbisto na sa alias na Bansot sa Banwaan kan Ragay, Camarines Sur.
Ang mga biktima pinagbistong sinda Ana Rose Borse, 27 anyos, residente kan Tagkawayan, Quezon, asin Apple Jane Asuela, gabos mayor de edad. Sigon ki Police Staff Sergeant Domingo Nantesa, investigador kan Ragay MPS, nangyari ang insidente alas 4 ninma umagahon kasudma sa laog kan Video Okibar sa barangay Binahan Upper. Nagluluwas sa inisyal na investigasyon kan PNP na pinagsayumahan subuot ni Asuela na iyong manager kan bar an pagkamuot na pinag-uopresir kan suspect. Ninhulita ini ang nag-iilusyon sa sinambitan ng biktima na napuli sa mainitan na pag-iiwal hasta sa nagresulta sa pananaksak. Nadamay man si Borse na nagsapo nin tulong saksak sa daghan asin likod na tulos kaining ikinagadan. Mientras na pigdaraman sa hospital si Asuela na nagsapo nin sarong saksak sa daghan. Napag-araman na ang sinambitan ng bar, inian na pinasarado na kan lokal na gobyerno, alagad patago subuot ining nag-ooperar. Padagos pa man na pinagahanap kan mga autoridad ang nakadulag na sospetsado na maatubang sa kasong murder, asin man frustrated murder. Pupo naka na Philippine Red Cross PRC ang pagkondusir nin saliva testing para man sa COVID-19 digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Ini ang mismong pinagsabi ni PRC Camarines Sur Chapter Officer in Charge Clarence R. Abada. Enot nang naaprobaran kan Department of Health DOH ang mas baratong testing na ipinagtutulod kan Red Cross sa paagi ni Chairman and CEO Senador Richard Gordon. 2,000 pesos na ang kantidad kan na test. Sanggatos hasta 200 ang enot na ibababa digdi sa probinsya. Pigahalat pa man ang dugang na mga guidelines hali sa PRC headquarters sa pagtatransportar nin specimen sa pinakaharaning molecular laboratory Batangas chapter ang pinakaharani sa Camarines Sur chapter. Bukas ini para man sa gabus na lokal na gobyerno. Sangon niya, nagkakaigwanan nin training ang mga volunteers asin man staff para sa pagkondusir nin saliva testing. Sigon ki Abada, maski sain na open area, pwedeng gibuhon ana venue. Sa bilog na Nasyon 103 na chapter ang nakatalaan na magkondusir kan sinambitan ng COVID-19 saliva testing. Mientras tanto, apat na pinagtutubudan man mga rebelding New People's Army ang nagadan matapos man na maka-inkwentro ang pinagsarong pwersa kan mga soldados asin man mga pulis sa bukid ng lugar kan Barangay Toytoy sa Banwaan kan Garche Torina, Camarines Sur, kanakaaging pagkaaga. Sa report alas 10 nin pagkaaga, kan nagkukondusir nin combat operation ang mga personahis kan Camarines Sur Police, asin man 83rd Infantry Battalion kan Philippine Army sa pangingenot ni First Lieutenant Chris Mercado, makalihis na makaresibisinde nin informasyon na nagsasagibo nin recruitment ang mga NPA sa sinambitan ng lugar. Paranihon pa sana subuot ang mga pulis asin soldados kan makasabatan ninda ang kinakarkulong 16 na bilang kan mga rebelde asin tulos na nagkaigwa nin putukan sa magkaibong nalado. Uminabot nin haros 30 minutos ang ribayan nin mga putok hasta sa matumba o magadan ang apat na rebelde
rason tanganing magdurulagan an sa indang mga kaibahan pasiringon sa manlain-lain na direksyon kan kabukidan. Pigtutubudan na kadakol pa an nagkairirido sa mga rebelde ninhuliman sa mga turo nindugo. Ibinaba naman sa banwaan asin padagos ng pinagbibisto ang bangkay kan mga nagadan na mga rebelde. Mayo man na nakulgan o na irido sa lado kan tropa kan gobyerno. Sa hot pursuit operation, saro pang pinagtutubudan na rebelde ang naarestar asin padagos ng pinag-iimbestigaran sa ngunyan. Nakonfiskar kan tropa kan gobyerno sa lugar kan enkwentro ang sarong M14 rifle, 8 M16 Armalite rifle, sarong M203 grenade launcher, asin man mga subversibong dokumento. Yan sa pagpapadagos paman giraray kita kan pagatud kan mga bareta. Detalyes na kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Pig-ako ni Presidente Rodrigo Duterte na uminabot na o nag-aabot sa 2 bilyon de pesos ang nawawara sa Pilipinas aral daw ninhuli sa COVID-19. Sinabi kan Presidente na bako sana ang ekonomiya kan Pilipinas ang bagsak kundi maging ang bilog na kinaban. Ang sinambitan ng kwarta subuot para sa mga trabahador kung mahihiro ang ekonomiya. Dai subuot very good ang ekonomiya antes ang pandemic alagad may tutok do ining magayon pa man giraray. Idunugang kan Presidente na palubog na nina palubog ang ekonomiya asin ginigibo na ang gabos tanganing mamantinir na nakalataw. Ninhuli subuot sa social distancing ang negosyo kan transportasyon asin na nawaraan na paggamit ka na petrolyo asin man gas na nagpapadalagan sa ekonomiya kan bilog na kinaban. Pinagsabi pa man ni Duterte na dakol an mayong trabaho asin bako sana ang ekonomiya kan Pilipinas ang namumugtak sa alanganin. Ninhulita na mamatian man ini kan bilog na kinaban. Mientras tanto, pig-ako kasuodma ni Food and Drugs Authority FDA Director General Eric Domingo na kadaklan igwang mas makusog na side effects ang ikaduwang dose kan bakuna na pwede ser magresulta sa kalintura asin man sa pagsusuka. Ipinaliwanag nan enot na shot kan bakuna initanganing makamukna nin antibodies an lawas sa enot na mga simana matapos na matudukan. Pag-abot ka na ikaduwang shot, magiging mas makusog na subuot an immunologic reaction kung kaya nagkakaigwanin epekto sa lawas. Enot ng pighagad ni Health Secretary Francisco Duque III sa mga lehislador na magmukna asin magpasar ninlay para sa magiging kasimbagan kan gobyerno sa mga Pilipino na tatamaan kan maraot na epekto sa bakuna.
Sabi ni Duque na dai maninda pwedeng nigaran na dai o mayong nangyayaring maraot na epekto ang bakuna sa ibang tao arog ka nangyari sa ibang nasyon. Sinabi man ni Domingo na magayon na dakol na pagpipilian na brand kan bakuna ang publiko pag-abot kan vaccination program. Para sa iya, dapat natawanin na pagkalibre o pagpili ang sarong resepyente kung anong klase nin bakuna ang itutudok sa iya, kung sain tatawananin konsiderasyon ang edad, asin na kamugtakan o mamamatean kan sarong resepyente. Mientras tanto, piglinaw kasuodma ni Cabinet Secretary Carlo Nograles na dainak kaipuhan magsulot pa din face mask ang mga driver na nagsusulo sa naman sa lulunadan. Pigtawan doon man ni Nograles, co-chair kan Interagency Task Force for the Management on Emerging Infectious Diseases, IATF, nakasurat sa DOH advisory na ang mga sulong nagmamaneho pwedeng magtanggal kan sa indang face mask mientras na nasa laog kan sa indama na lulunadan. Sabi pa ni Nograles na ang pagbabawas kan quarantine restrictions pati naman ang natatadang pag-roll out kan COVID vaccination program kan gobyerno dai kaipuhan magresulta sa kaugmahan. Ninhulita kaipuhan pa man gibuhon kan kada saro an sa indang parte tanganing mapugulan ang paglakop kan virus. Mientras tanto, sa detalyes pa man giraray kita kan mga bareta, mapuon na sa masunod na simana ang implementasyon kan 80 o 60 aldaw na price ceiling sa mga produktong orig asin man manok duman sa Metro Manila. Sigon ki Agriculture Secretary William Dar, puon Pebrero 8, ini epektibo na ang price ceiling sa sinambitan ng mga agri-products na dapat sunodon kan gabos na mga stakeholder. Enot ng pigpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Executive Order 124 na nagtatalaan nin 60 aldaw na price freeze sa origman o sa orig asin man manok. Sa irarom kan kasuguan, daina malangkaw pa ang kantidad kan kasim asin man pigi sa kantidad na 270 pesos kada kilo, asin man 300 pesos kada kilo kan liempo, asin 160 pesos kada kilo kan karne kan manok. Akusaran ni Presidente Rodrigo Duterte ang European Union na pinag-hostage ang bakuna kan AstraZeneca tanganing dai makakuan ang ibang nasyon na dai kaibakan sa indang asosasyon. Sabi kan Presidente na nag-adapt nin new measures ang EU para dai makaluwas sa ibang nasyon ang bakuna. Gagamiton subuot kan 27 nasyon na kaibakan EU ang Oxford AstraZeneca COVID-19 vaccine. Sigun pa sa Presidente, ang bakuna ini itatao sa United Kingdom puon ngunya na bulan asin sigun sa artikulong sa iyang pigbasa. Makakalikay sa pag-atake kan nakakagadan na virus ang mga nasa 18 anyos. Ipinahayag man ni Duterte na ang Pilipinas dai kaya
kaparehas kan poder kan iyo asin mayong koneksyon. Big sabi ni Duterte na maski ngani may kwartaman ang Pilipinas na pambakal nin bakuna, naka-standby pa sana. Mabalta kita sa iba pang detalyes kan sa tuyang mga bareta. Ang oras nyato sa ngunyan, alas 12:50 nin pagkaudto. Ang oras na ini, darapo sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Ang oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Alis na ako. Ang face massage shield, dala mo? Oo. Ang alcohol, Kailangan pa ba yun? pag nagkasakit ka, apektado lahat. Ikaw, ako, anak mo. Disiplina lang ngayong pandemya. Marami pa rin nagkakasakit. Disiplina ay isa-isip. Sundin ang minimum health standards. Maghugas ng kamay at magsuot po tayo ng face mask at shield. Papa, yung alcohol mo. Ako po si Paulo Bediones. Para sa pamilya, pairalin ang disiplina. This message is brought to you by the Department of Interior and Local Government. Iwas COVID-19 tip. Mag-face mask at mag-face shield. Mag-social distancing. Maghugas ng kamay. Lagi. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang 969 Yashaw Enterprises. Sinda nag-oopresir nin pinakabaratong presyo sana. Arugan mga minasunod, kompletong school supply, tools, electrical supply, kitchenware, glassware, cosmetic, toys, party needs. Asin man lain-lain at klase nin appliances. Kaya sa gabos nindong pangangaipo, madya na, pasyaran ang 969 Yashaw Enterprises. Wholesaler and retailer. Sigurado, barato, garantisado pa ang 969 Yashaw Enterprises. Inipagsasadiri kan mabuot na si Mr. Charlie P. Cheng. Makukuha sa Highway 1, Barangay San Roque, Syudad nin Iriga. Yorondan Newswatch. Oras na nyato ngunyan na alas 12:53 nin pagkaudto. An oras na iyan hatod sa Indo ni Honorable Vice Mayor Marisa Beletario How kan Banwan kan Nabwa. Asin man ni Honorable Jeff Bisenyo, Municipal Mayor kan Banwan kan Baaw. Engineer Nilo Salazar, asin man Honorable Losi Buena, Municipal Councilor kan Banwan kan Baaw. Siring man ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banwan kan Nabwa, Camarines Sur. Sa pagpapadagos pa man giraray kita kan pagatud kan mga bareta. Paabutan ko manin maray na udtuan sa kuyang mga parantabay sa Facebook Live kan RPNDCKI. Yaon dyan si Benos Prestado Bonggai Salva, nagantabay duman sa Pasig City. Siring man si Madam Maribek Mandrisa Albius. Maray na udto sa imo Madam, yaon da siya duman nagwa-watching sa Cainta Rizal. Kaibaan sa iyang friend si Melissa Mihelano from Makati. Salamat sa Indo. Ngunyan sa detalyes paman giraray kita kan mga barata sa lado nasyonal. Tiwala si Defense Secretary Delpin Lorenzana na dai makukaw dita asin mayong mangyayaring
military takeover sa pagsiserbisyo ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang pahayag ni Lorenzana matapos na arestaron kan leader kan Myanmar na si Aung San Suu Kyi asin iba pang haralangkaw na opisyal hali man sa National League for Democratic. Naglala ang tensyon sa pagultanan kan civilian government asin man mga militar na nagdara sa mahiwas na kudita matapos ang ginibong pirilian sa nasyon na pinagtutubudan na may dayaan kaiba si Suu Kyi na nakulong si President Win Myint. Sigon kay Lorenzana, suportado kan militar asin man pulis si Presidente Rodrigo Duterte patin kan publiko na nagtitiwala sa iya puon pa kan taon 2016. Pinag-aadalan ngunyan kan Commission on Elections COMELEC ang posibleng pagbabawal muna sa face-to-face campaign sa kampanya para sa 2022 national asin man local elections kung matinir ang peligro darakan COVID-19. Pigsabi ni James Jimenez, tagapagtaramkan COMELEC na syertong magkakaigwanin sistema kan pangangampanya asin maging sa pirilian pag-abot kan 2022. Makikipagkoordinar ang COMELEC sa IATF para man sa mga posibleng pagbabago pag-abot na kan campaign period. Kung padagos na matinir ang COVID-19 hasta sa 2022, sinabi ni Jimenez na naghahadit sinda sa urog na paglakop kaini urog na sa nakikipag-abrasa ang mga politiko. Parte man kan tradisyonal na sistema kan pangangampanya. Padagos man ang pag-aadal asin pag-uurulay ngunyan sa posibleng pagpapalawig kan mga kasuguan sa pangangampanya gamit ang telebisyon, radyo, periodiko, asin man internet kabali na ang pag-amyendar sa ley. Paabutan tama nin maray na aga, duman sa Limassol, Cyprus, nagwa-watching man si Madam Monica Pereke. Ultimong detalyes na kita kan bareta sa pagkaudto uminabot na sa 193 na public market vendors, marginal farmers asin man tricycle drivers na nawaraanin kabuhayan ninhuli sa padagos na pandemya sa Gingoog City, Misamis Oriental, ang pinagtaonan nin manlain-lain na klase nin tabang ni Senador Christopher Bongo. Ang distribution activity pinaggibo sa Gingoog City Comprehensive National High School Covered Court kung saan ang kada benepisyaryo nag-ako nin makakakan, food pack, vitamins, medical grade and reusable mask asin man fish shields. May mga piling benepisyaryo ang nakaresibi nin bisikleta para man sa indang pang-urual daw na hanap buhay. An pira pinagtaonan man in tablets tangani man na sa indang o magamit kan sa indang mga kaakian sa pag-ieskwela sa irarom kan blended learning mientras na may nakaresibi man nin bagong sapatos. Aram ana pagtios na pinagmamati ngunyan kan mga nagtitios asin man vulnerable workers ninhuli sa pandemya. Sinabi ni Senator Go, Chairman kan Senate Committee on Health, na sisertohon niyang maiinot ang mga ini na makaresibi kan COVID-19 vaccine. Nagpromesa man siya na aasistiran
an si isay man na indigent beneficiary na nangangaipo nin medical treatment o serbisyo. Yan na po ang naging kabilugan kan sa tuyang pagbabareta sa pagkaudto. Ngunya na aldaw nin Miyerkules Pitsa 3 kan bulan nin Pebrero taon 2021. Mainit ana sa tuyang kamugtakan kan panahon. Kasabay kan mayo nin supply nin kuryente kaya maarasaha sa bilog na kabikulan. Nakaibahan ta digdi sa tuyang studio si Kuya Tony Aguilar an sa tuyang chief technician. Si Felix Lagrimas asin man si Aldrin Orlanda duman sa transmitter. Digdi sa tuyang studio an sa tuyang information officer si Jimmy Guanzon. Si Rigman yaon si Ma'am Kayla Ligacion Valdez, yaon man si Sprite. Pabutan ko manin maray na udto nagaantabay man duman sa tindahan. Diyan sa Springfield Subdivision, San Roque, Iriga City, ang sakuyang pamangkin, si Nika Nimo, asin man ang sakuyang uniko iho, si Ipi Bonggais. Ako man po ang sa indong nakaibahan sa paghatod kan mga barata. Ini po si Gloria Prestado Bonggais. Diyos mabalos, salamat kan sa indong pag-antabay.